atatu imene tikuona objection number 10. So imene tikuyipeza councils on health page 222. Wapezekaso mu Australasia Union Conference record April 1, 1901 paragraph 10. Ana kuti Mulungu kunakhozeka ndi chisoni, ndipo Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera anazipereka okha kugwira ntchito ya chipulumutso, ndipo kuti akapange plani imene zinasankhidwa nati Khristu Yesu amene ali mwana wobadwa wa Mulungu aziperekeka kuti akhale nsembe ya tchimo. Tingaone bwanji kuya kwa chikondi? So tikuona amene pakunena kuti no Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera azipereka okha. Bwanji laini alipo atatu amene azipereka ku plan imeneyi. Koma ndimafuna kunena chinthu chimodzi. Tionana kuti no plan imeneyi tionana kuti ndi Atate ndi Mwana yekha amene anapanga pangano limeneyi. Tikalenga Bible lonse tikuona kuti ndi Atate ndi Mwana yekha amene anapanga pangano kuti akapulumutse ndani? Akapulumutse inu ndi ine. Bwanji laini tikuona kuti no plan imeneyi pochitika pakugwira Mulungu akugwira ntchito, Mwana akugwira ntchito, komanso Mzimu Woyera akugwiranso chani? Ntchito mu planiyo. Koma popanga plani imeneyi inachita kupangidwa design ndi ndani? Ndi Atate ndi Mwana. Inapangidwa ndi Atate ndi Mwana. Ndipo pamene tuzati Mzimu ndi Mzimu wa Atate ndi Mwana, tionana kuti no Mzimu ndi meneko Mulungu akugwiritsa ntchito kuti no plani imeneyi ikakwaniritsidwe. Tionene ma evidences ena ambiri kuchokera mu zilembe za ino komanso mu Bible. Tionenepa wanjirera anthu amaganiza kuti mwaona Mzimu Woyera anali wachitatu amene plani imene imachitika. Okay, koma tikawerenga bwinobwino tionana kuti no fundo ziwiri zimene tikufunika tizipesese. Tikamakamba za Mzimu wa Mulungu, sizoti Mzimu wa Mulungu ndi wabadera ndi Mulungu. Mzimu wa Mulungu ndi mmene Mulungu apezekera bwanji pena paliponse. So tionana kuti ngakhale Mulungu ali Mzimu, Mulungu ali kumwamba, ali ndi thupi la uzimu, Mulungu wemwiniyo apezekabe pena paliponse kuzera mwachani? Mwa Mzimu wake. Tizipeza zimenezo pa Education page 132 paragraph 2 komanso Testimonies volume 7 page 273 paragraph 2. Kachiwiri chimene tingafotokoze ndina kuti kukonza plani ndi kukwanitsa plani. Okay, kukonza plani kukonza plani ndi kukwanitsa plani kapena kugwira ntchito izosiyana. Okay, so ine nditha kulemba plani ya nyumba. Okay, mwana sizone munthu amene akakwanitsa kumanga nyumbayo ndiye wakonza nayo yani plani. So tikawerenga statement imeneyi ikusonyeza Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera anazipereka okha kugwira ntchito ya plani ya chipulumutso. Mwanjira ina tikaona bwinobwino tiona kuti no anagwira ntchito limodzi. Atate ndi Mwana akugwiritsa ntchito mzimu wawo kukakwanitsa yani plani. Ndipo tikawerenga mu dictionary ya 1828 imene inaleta amagwiritsa ntchito mauti work out. Okay, work out amathandiza kuti kugwira ntchito. So tiona kuti no Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ndi amene akugwira ntchito plani imeneyi. Zoti popanga plani ndio timanayo munthu wachitatu amene Mzimu Woyera amapanga na plani ayi. Mwana ndi Atate ndi Mwana amene anapanga plani. Ndipo poyikwaniritsa nagwiritsa ntchito yani? Mzimu wake. Atate anatuma Yesu Khristu pa dziko lapansi pano. Yesu Khristu adatifera nakwiranso kumwamba. Atate akumuzuza Yesu Khristu ndi Mzimu wake. Yesu Khristu akutumiza Mzimu wake mmenemo tikupezamo moyo waye wogonjetsa. So plani ija sidakatheka popanda kuti Yesu Khristu anazozedwa. So tikuona kuti no akufotokoza zawo Mulungu. Tikamakamba zawo Mulungu Godhead, sitikamba za Atatu. Godhead ndi Mulungu chabe. So Mulungu unakhuzika ndipo plani imene inakwaniritsidwa. Okay, so tikawerenganso menepa AUCR April 1, 1901 paragraph 1 tiwerenga the Godhead kamba menepa kuti no Mulungu unakhuzika ndi chisoni cha tantuna mene Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera anazipereka okha kugwira ntchito plani. Kuona menepa so kuti plani imene ikakwaniritsidwe zinakhazikitsidwa ndi Khristu amafunika tani atifere ife. Kuti akazipereka yekha monga nsembe ya dziko tiona chikondi cha kwene. So chekeka bwinobwino kuti imene ndi kamvekesedwe amene kaka palibe vuto lililonse. Okay, so tipitirizeni
pali paragraph imene imabwera isanabwere ndi AUCR April 1 1901 paragraph 9 paragraph imene ikubwera before imene itawerenga ichi ndakunena kuti no ndi ulemerero wa uthenga wabwino kuti ukhazikisidwe pa mfundo zobwezeresaso mtundu wa anthu akugwa kubweranso mu pande chawo monga mwa maonekedwe achikondi. Ntchito imene inamba kumwamba kumeneko Mulungu anaganiza anena kuti anthu apadziko lapansi apasidwe ndithu maumboni achikondi chimene Mulungu anakonda iye. Ndipo Mulungu anakonda dziko lapansi napereka mwana yekha wobadwa yekhayo kuti yense amene akhulupirira mwa iye asatayike koma akhale ndi moyo wosatha. Mwa njira ina tikawerenga paragraph imene ili before ina ichi tiona kuti no fundi yenene imene ikuperekedwa papa ndina kuti no Mulungu akuona kuti anthu afunika chiumboni chachikulu, ndiye Mulungu akutana kutumiza ndani mwana wake. So tikuona kuti no ntchito ija nditi imeneyo, plan ija formulation ndi imeneyo. Okay, ataneni mwana, right? Ndiye chikuchitika njani pamene Mulungu wakhuzika, chikuchitika njani Atate Mwana ndi Mzimu Woyera auzipereka kwa ntchito imeneyi. So tiona kuti no tikawerenga chinese mu context chimafika bwino bwino. Then present pretext and prophets page 34 yan auduza ifana kuti tikawerenga papa natuno tona no paragraph ina ije tona ndi Atate amene anakhuzika. Okay, amene anakhuzika yani mtima ndipo anasankha kuti no agwiritse ntchito zonse zimene zikupezeka kumwamba ndi zikapulumutsa. Ndipo tona kuti no ndi Atate amene anapanga pangano ndani ndi mwana wake kuti akatengenso anthu kubwereranso kuchiyanjano nawo. Okay, ndipo zinakhazikika kuti no kuti plan imene itheke Atate adakapereka mwana wake, komanso Atateyo ndi amene adakapereka chani mzimu wawo. Okay, tisaona kuti no pa Patrick and Prophets page 34 pamene pakunenedwa kuti no ndi Yesu yekha amene adakalowa m'mapangano a Mulungu ndi makhasu zonse ndi zilezo za Mulungu. So ndi Yesu Khristu yekha amene adakapanga pangano ndi Atate. Patrick and Prophets page 34. Komano kuti plan yo itheke Mulungu akugwiritsa ntchito Atate ndi mzimu wake. So the Atate amene anakhuzika when the Godhead was stayed. Okay, so tikawerenga Mulungu anakhuzika ndi chisoni ndi anthu. Tiona nano Mulungu ndi Atate amene apereka ndani mwana wake ndi mzimu wake. So tiona nano kuti no naibeko munthu achitatu amene anali mu plan imene amayikonza alipo awiri okha. Tikuwerenga Bible ikuti chani Zechariah 6 verse 12 nonene naye atere Yehova amakamu kuti taonani munthu dzina lake ndi lophukira ndipo adzaphukira malo mwake nadzamanga kachisi wa Yehova. 13 inde adzamanga kachisi wa Yehova nadzasenza ulemerero wake nadzakhala ndi kulamulira pa mpando wachifumu wake nadzakhala wansembe pa mpando wachifumu wake ndi uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa awiriwo. So uphungu wa mtendere uli pakati pa atatu kapena awiri, uli pakati pa awiri. Panopo chita plan iyo kuipanga fulfill kugwira ntchitoyo kupanga plan alipo awiri Atate ndi Mwana. Panopo chita plan iyo Mulungu akugwiritsa ntchito ma agencies onse akumwamba akutuma mwana wake kutifera pamene mwana wake akugonjetsa tchimo. Kuona Bible uzaifunuwa Yesu Khristu pamene akuzozera ndipo mzimu wake ukuperekedwa kwa ndani kwa ineyo ndi ine. So ichichi tikawerenga ndi Bible chimveka bwino kwambiri. Savages page 384 ikuti bwana inde pamakhazikitsidwe a dziko lapansi asanakhale Atate ndi Mwana anakhala mmodzi mu pangano kuti azapulumutsa munthu ngati angakhale munthu amene wagonjetsedwa ndi Satana, ndipo anagwirana manja mu pledge yenatu Yesu Khristu amene angazakhala kupulumutsa anthu okugwa. So tionana kuti no plan imene inachitika ndi Atate ndi Mwana, right? Pali ndithu makota ambiri amene ili right anafotokoza yoncho. Ikamona Signs of the Times June 17 1903 paragraph 10 akuno plan ya chipulumutso inangozana ndi Atate ndi Mwana kuti ikhale yopambana. Tikuwerenga Serbian Herald September 13 chaka cha 1906 paragraph 1 akuno munthu asanagwe Atate ndi Mwana anakhala pamodzi pokonza plan ya chipulumutso. So pokonza plan ya chipulumutso ndi Atate ndi Mwana yekha. Okay, and right akamba zimene Signs of the Times October 10 1892 paragraph 1 akuno
pangano linapangidwa pakati pa Atate ndi Mwana kuti akapulumutse dziko lino kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Analyses volume 18 page 345 now to know. Mu uphungu umenewo Atate ndi Mwana anakakamira ndatuno Satana asakhale ndithu osasusidwa pamene akugwira ntchito yokwiya yoyipa pa anthu. Manje ina tona nakuno tikamaerenga Pentecost prophets yatuza kale nakuno ndi Atate ndi Mwana yekha amene amalowa mapangano onse andani amulungu. Ndi Mwana yekha amene amalowa mu council yekha basi kulibenso wina, ndi Mwana yekha. So mu council imene anagwirizana ndi Yesu Khristu amene akutani akuafera. So pamene munthu agwa ndi Atate amene akuva chisoni kutuma Mwana wake. Pamene Yesu Khristu akugonjetsa tchimo moyo umene uli mwa Mwana yekha basi siulinso mwa wina. Ndi Yesu Khristu akuzozera kuti Mwana ameneyo azithabeka moyo kwa inu ndi ine. Galatia 4 verse 4 Yesu akutumidwa. Galatia 4 verse 6 Mulungu atume ndani? Mzimu wa Mwana wake. Mzimu wa Mwana wake ubwera wanji wa ife. Galatia 2 verse 32 Mulungu pamene Yesu Khristu wafa Mulungu amukisa Yesu Khristu. Chapter 2 verse 33 Mulungu akumuzuza Yesu Khristu ndi mzimu wake. Pamenepo mzimu akutipasa ife. Na mzimu umeneyo ndi omwe unalipo nthawi yonse. Ayi. Tikaona Machitidwe mu chapter 7. Yohane chapter 7 verse 37 mpaka 39. Yesu aliyense amene andiludza adze kwa ine amwe. Ndipo kati kwa mwa mimba mwake mudzatuluka mitsinje ya madzi amoyo. Izi anakamba za mzimwera. Chifukwa mzimwera kuti nani? Unali pa ibepo. Mwanjira ina tikamaona chipangano chonse chakale. Mzimu umene umabwera kwa munthu makhala mzimu wa Mulungu. Okay? So tiona nawo kuno pa nthawi imene zinazo zoti Yesu Khristu sanabwere kuzakhala ndi moyo wogonjetsa. Yesu Khristu anali ndithu Mwana wa Mulungu. Mwana sanakhale mwana wa munthu kuti muzabwera kugonjetsa tchimo. So chipulumutso chinechi chisanadze chipangano chakale. Tiona nanu koma anthu amakhalabe ndi mzimu wa Mulungu amatokhala ndi moyo wachiyero. Panya mzimu wa Mulungu tikona amenepa. Komano pa nthawi Yesu Khristu akubwera pa dziko lapansi kuzagonjetsa chani? Tchimo. Pamene agonjetsa tchimo moyo umeneyo ufunika ukhale mwa anthu onse. Pamene Yesu amene atuno amene atadze kwa ine azama madzi amoyo. Komano moyo umene akukamba pa nthawi imene panali pachani? Palibepo. Komano moyo umene unapezeka pamene Yesu Khristu anakwera kupita kuti Mwamba kuti Atate kumuzoza kutumiza zimoyo. Manje natonano pamene Atate Mulungu unakhozeka. Atate akuzipereka okha ku plani ya chipulumutso imeneyi. Yesu Khristu azipereka okha ku plani ya chipulumutso. Komanso china imene chikuperekedwa kwa ife ndi mzimu wake wa ndani? Wa Mulungu. Tikawerenga zonse muno kugwiritsa ntchito Bible osati malingaliro athu. Chinenso chimamveka bwino. Ndipo ulemerero lonse timamvetsesa kwambiri za ulemerero wa Mulungu ndi plani yake yopulumutsa anthu. Nali plani yayikulu ndithu imene Mulungu anachita kwa inu. Tionetse pamenepa Analyses volume 21 page 54 now kuno. Kuzera mwa Khristu ntchito imeneyi yokwaniritsa plani ya Mulungu inakhazikika ndi kuchitika. Panali ubale, panali mgwirizano umene unachitika mu council wa Mulungu. Atate anagwirizana uphungu umeneyo ndi Mwana kuti banja la anthu likakhala la yesedwa ndipo laonesa kuti lagonjetsa ndi Satana. Olo kapena kuti iwo kapena iwo adakampanga Yesu Khristu akhale chiyero chawo ndi kusunganso zimene awalamula ndi kukhala ndi mwawo. Mulungu anapereka Mwana wake kuti onse amene aliwona ndi okhulupirika. Mulungu anapereka kwa Mwana wake onse amene aliwona ndi okhulupirika. Khristu anapangana pangano kuti akapulumutsa anthu onse ku mphamvu ya Satana kupereka mwa moyo wake, kudzera mupereka mwa moyo wake. Mwanjira ina koti imene ndi imene kumasula zonse nawo kuti panali ndithu pangano mali mbodi. Panali pangano ndithu mabwalo a Mulungu. Mabwalo a Mulungu ali mwangati. Atate anapangana pangano ndani? Ndi Mwana wake. So tikamawerenga zolemba za Ellen White palibe pamene akamba zoti pangano linali pakati pa Utatu wa Mulungu. Kazo bwalo la Mulungu ndithu Atate apangana ndani? Ndi Mwana basi. Fati ndiye khaya amene angalowe ndithu mabwalo amene wawa. Tionene kangana wakulu Great Controversy page 493 nawo kuti Khristu ndiye mawu. Ikhaya bado a Mulungu amene ali mmodzi ndi Atate. Mmodzi mu chikhalidwe, mu nature komanso mu zolinga. Yekhayo
mu universe wonse kapena konse kumene mulungu alangalire konse kumene mulungu analenga yekhayo amene angalowe mabwalo a mulungu ndi muzichitachita za mulungu. So alipo angati amene alowa mu council ya mulungu mu universe monse, alipo mmodzi yekha basi. So ichi chiyereno ayenda nachisindika kotheratu, ndipo munthu ngati angafuna kuti anyengedwe achita icho chifukwa chino wachita kufuna kutero. Mankhani ndiyo sindikizaka ndithu. Tikungopitiriza. So taona nayo tuno palibenso munthu ina amene angalowe mabwalo a mulungu ona ameneyo. So tikamangama za council kuphungu wa mulungu ndi okhawa amene ungachitike pakati pa mwana ndi atate, fala okhala amene ali ndi nani ali ndi mulungu. Nde izi zimabweretsa mafunso okhuza zimwera. Titha nena mafunso kuti no either zimwera ndi ali ndi mulungu komano sakuloledwa ma council kapena mauphungu wa mulunguwa, kapena zimwera si munthu apadera koma ndi moyo komanso ndi khalidwe ndi kupezeka kwa atate ndi mwana basi. So palibe njira ina amene tingavomereze kupatula ziwiri zino. Zimwera ndi munthu komano saloledwa kulowa, zimwera ndi munthu ndi wapadera komano atate ndi mwana wapanga zinthu zawo samalola zimwera kubwera pakati pawo, kapena zimwera tipezani ndi moyo wandani ndi wa mulungu ndi mwana wake, ndi moyo ndi kupezeka kwa atate ndi mwana. So tiona kuti no zinakazina kuti no moyo umenewo umene Yesu Khristu adakakwanirisa kuupangaso kukonzaso, moyo umenewo wogonjetsa wa munthu umene Yesu Khristu adakakwanisa kuukwaniritsa, moyo umenewo udakaperekanso kwa anthu onse amene afuna atani apulumutsidwe. Ndipo pachifukwa chimenechi mu kugwira ntchito imeneyi ya chipulumutso Yesu atayikwaniritsa mbali yake, kugwira ntchito imeneyi zinachitikana na atate ndi mwana atumiza ndani kutumiza mzimu wake. So tiona kuti no tonse tizaweruzidwa ndi kwa kumene talandira, ndipo tiona kuti no ndi zimene mulungu atipasa. Tiye tiwerengeni ndi koti imene tikuyepereka kaye citation yake tsana ipite kuwerenga. In the youth instructor John 15:18-3 paragraph anena kuti no tonse tizaweruzidwa monga makwala kumene talandira, monga muzisomo zimene ife tapasidwa, monganso mimwayi imene tapasidwa kuti tikamve ndi kumvesa mawu a Mulungu. Mimwayi imeneyi yatipasidwa kwa ife monga kwa host yamuyaya pakati pa atate ndi mwana. Plani ya chipulumutso inakonzedwa ndipo inachitika ndithu. Kumwamba kunapereka nsembe yayikulu, ndipo mphatso ya zimwera yapasidwa kuti umulungu ukayanjane ndi umunthu, kuti anthu akakwezedwe moyo wawo ndi mzimu wawo. So tiona nawo tino mphatso imene yakulipasa mulungu ndi moyo wa Yesu Khristu ndi kupezeka kwake kwa mulungu. Mulungu afuna yanjane ndi inu, koma zimene zimatheka pamene moyo wa Yesu Khristu apasidwa kwa inu. So tinakamba ndithu chinthu chachikulu chimene. So anthu onse amene anafa mwachikhulupiriro pano yakale anafa ali kuyembekeza moyo umene atati awulandira. Tikawerenga pa Hebrew chapter 11 verse 39-40. Ngati asale 39-40 ndi mavesi awiri omalizira. Tiona tonse anafa muchikhulupiriro koma sanalandire chani, sanalandire lonjezano lake ndi moyo umene umabwera ndi nani, Yesu Khristu. Lero no anthu amene ngakhala anafa mwachikhulupiriro, tiona kuti moyo wa Yesu Khristu wapulumutsabe, chifukwa no pamene akuzaukanso kachiwiri moyo umene uzakhala kuti uli mwa iwo ndipo zidzakhala limodzi ndi apo. So ichi nchinthu chachikulu chimene Baibulo ikutiuza Ellen White akuuza. Site tonene pa Selected Messages book 3 page 137 anakuti no zimwera wapasira monga ngati wotithandizira, ndipo ichi ndi cholengezedwa kudabwisa sidakakhala za ntchito yanji idakhala tino mwana wa Mulungu obadwa yekha sanazili pepese iye, ndipo iyeyo sanakumane ndi machenjero a Satana, ndipo sananembane naye monga mwa moyo wake wa dziko lapansi pano, ndipo adakhala naye kuti ndipo adakhala tino sadafe iye olungama chifukwa cha anthu ochimwa,
umunthu udakawonongeka. Ndakutiza ifenolo ndipo idakhala tino mzimu woyera sunapesidwe kuti ukakhale ndithu pa nthawi ndi nthawi yokugwira ntchito ndi kukuphukiritsanso ndiponso ndikupangisanso na kutino chimene Yesu Khristu anachita ikakhale chokwaniritsidwa. Mwanjira ina tona chimene Yesu Khristu anachita chachikulu kwambiri, ndipo select message yofuna ilumikize ntchito ya Yesu Khristu ndi ntchito ya Mzimu Woyera. Ifano Yesu Khristu amene amabwera pa dziko lapansi pano amazakhazikitsa moyo umenewo ndi umene Mulungu akutipasa kudzera mwachani, mwa Mzimu wake. Tete tiwerenge semina pa Divine Herald November 19 chaka cha 1908 paragraph 5 natuno Mzimu Woyera ni mphatso yayikulu pa zonse zimene zinapemphedwa kuchoka kwa Atate ndi kuperekedwa kuti anthu ake akakwezedwe. Mzimu Woyera ndithu ndi chimene chipangisanso anthu aphukirenso, ndipo popanda ichichi nsembe ya Yesu Khristu idakhala ndi yopanda ntchito. Na tikawerenga Machitidwe a Atumwi chapter 2 verse 16 mpaka 19 ichi chinechi nchiliku chimene chinalosedwanso ngakhale nthawi ya Joel. Petro ananena choncho, ndipo ananena kuti Atate adzasanulira ndithu mwa Mzimu wake. Mwanjirena Atate ndi amene akutisanulira Mzimu wake, koma Mzimu wake ukusanulira pa ife kudzera mwanji, njiranji. Machitidwe chapter 2 verse 33 kafukuza ali Atate akumudzoza Yesu Khristu pamene wagonjetsa kuti moyo umene iye uli mwa iye ukapezekenso mwandani mwa inu ndine. So ichi chinthu chachikulu ndingapempha kuti mumveserenso malalikiro atinakonza Trinity mukachisi. Tinaona bwinobwino plan ya chipulumutso ndi pakati pa awiriwo moyo umenewo wa Yesu Khristu upezeka bwanji mwa ife. So ndithudi popanda Pentecost, Pascha idakakhala ndi yopanda ntchito. Tikaona mafeast aja amayenda musatizana. Imamba Passover, nkhosa yopanda banga imafunika ndani iphedwe. Ikakhala yophedwa nkhosa imeneyi tionana kuti timafunika tibwerenso kwa unleavened bread kati wopanda chotupisa. Yesu Khristu analibe chotupisa, sanalibe tchimo. Monga anena Paulo kuti muchose chani chotupisacho. Yesu Khristu analibe tchimo. Kenako timazabwera mbali nayi kuzatenga zoyamba kucha kuziyika pamaso pa Mulungu. Yesu Khristu anali the first fruits, choyamba kucha. Anali Adamu wachiwiri, woyamba wa mtundu wake. Tolinga kuti chani tizafika ku Pentecost. Tionana kuti Yesu Khristu anafotokoza ndithu nthano ina tinaona mmenemo kunena kuti ati ufumu wa Mulungu uli ngati mzimayi amene atatenga milungu itatu, ndipo mmenemo anayikamo chotupisa, ndipo chotupisa leaven inazaza chani, inazaza ndithu flour onse. Ndikuona menepe. So tionana kuti tikamaona nkhani ya nthano zimenezi, okay, zikuti kupeza kuti yani mapita ake tikamaona feast of Pentecost amatenga bread uja ndo amatenga nkate ndikawo chotupisa. Mwanjira ina Yesu Khristu amene analibe chotupisa, amene anali tchimo, mapita ake amafunika alandire chotupisa. Chotupisa ndi chani chimene chinachitika pa Pentecost, kuti Yesu Khristu analandira chani, analandira chotupisa, analandira Mzimu wa Mulungu kuti moyo umene unali mwa iye ukatupe ukazaze ndi kubweranso mwa inu ndine. So plan ya chimodzi tikamaona mafeast aja tiona amene yekhayo amene angakhale ndi Mzimu Woyera ndiye Yesu Khristu. So ichi ndi chachikulu chimene Mulungu anatipasa, chimene tifuna tiziona tuno pamene olandira Mzimu olandira moyo wa ndani wa Yesu Khristu. So popanda Pentecost, Passover idakhala ilibe ntchito, koma amene muti nazaona mafeast onse mpaka kufika yawo mameto tabernacle. So muplan ya chipulumutso Atate ndi Mwana akugwira ntchito motani. So izo sindizibwerezanso fana zimanga kale. Okay, so chatipitizeni pamenepa. Now vidiriza kuti uzaifa pamenepa mu Testimonies volume 7 page 273 anatuno monga ngati divine endowment, kuti monga ngati mphamvu ya Mulungu, mphamvu ya Mzimu Woyera inapasidwa kwa ophunzira, ndipo leronso ithapasidwa kwa iwo amene akusankhacho chowongokacho. Ndipo mphamvu imene payokha ndiyokwanira kuti itipase ife khala nzeru mpaka kuchipulumutso, ndikuti kwaniritsa ife kuti tikaime kumabwalo akumwamba. Kristu Yesu akutipasa ife dalitso imene kuti tikakhale woyera. Izo zimene anayankhula kwa ife, iye anena tuno ndikufuna kuti chimwemwe chanu chikakhale mwa inu, ndipo chimwemwe chake chikakhale chodzaza. Yohane 15 verse 11. Imwemwe
mwa Mzimu Woyera chili ndithu chopereka moyo wathanzi, moyo ndithu kupereka moyo wachimwemwe. Potipasa ife mzimu, mzimu Mulungu atipasa ife iye mwini, ndipo akuzipangisa yekha akhale ndithu kasupe wa umulungu kwa ife. Potipasa ife nzeru, kutipasanso ife moyo pa dziko lino. Mwanjira ina koti imene ingokhala tuno ndithu kuumba nkota china chilichonse. Tikamanga za Mzimu Woyera, ona no Mulungu adatipasa mzimu wake kuyambira nthawi imene anthu anachimwa. Anthu onse amene analoyera makhala akuyendera mzimu wa Mulungu. Okay? So izi takhala tuzikamba mobwereza natino apereka Mzimu Woyera ndikakaona muno bwino. Tokaona pa Yohane chapter 17 tiwerenga verse yake. Yohane chapter 17 verse yake ya 5. Right? Yohane 17 verse 5 ana kuti ndipo tsopano Atate lemekeza nini ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu isanakhazikitsidwe dziko lapansi. Mwanjira dziko lapansi sanakhazikitsidwe, zinthu zonse zisanalengedwe, tiona ndi Yesu Khristu anali ndi Atate. Mwanjira ina Atate anamudzoza Yesu Khristu ndi mzimu wake. Tiona kuti Yesu Khristu ndi Atate amapezeka kudzera mwa mzimu umenewo, mzimu umodzi umene ukutchedwa pa Roma 8 verse 9, mzimu wa Atate ndi wandani wa Khristu. So anthu atachimwa tiona nayo kuti no anthu onse amalandira mzimu umenewo. So mzimu umapereka ndi Yesu Khristu kuyambira chipangano chakale. Okay? Timaona somebe pa chisanzo cha zimenezi. Petro anapereka umboni umenewo, tikawerenga pamenepa pa 1 Petro 1 verse 11 amakamba zoti anthu akale aja ophunzira aja amafufuza kuti no zimene anazoona kuti mzimu wa Khristu mafotokoza kuti yani. So Yesu Khristu Atate akhala kupereka mzimu wake kuyambira nthawi za nthawi kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Topeza so Petro akapasa chimenechi pa 1 Petro chapter 3 verse 18, 19 ndi 20. Akukamba zoti no Yesu Khristu analalikira ndithu pa mizimu. Kapena tikamanga za mizimu tikamba za miyo, right? Tikamanga za mizimu tikamba za moyo. So tiona no miyo imene inalipo nthawi imene simamvera, imene inali ndithu mu kapolo wa tchimo nthawi ya Nowa, atanayilalikira nandi Yesu Khristu. Tikaona pa Genesis chapter 6 verse 5 no mzimu wanga usazalimbana ndani ndi anthu. So tiona kuti ndi Yesu Khristu amene kudzera mwa iye mzimu wa Mulungu umaperekedwa. So tiona kuti no tikamanga za dispensation ya akuperekedwa mzimu Woyera, tiona kuti mzimu Woyera kupereka nthawi kudzera mwa Yesu Khristu ndi mzimu wa ndani wa Mulungu, ndi mzimu umodzi omwewo. So mzimu umene ukamaperekedwa kumakhala kupezeka kwa ndani? Kupezeka kwa Atate ndi Yesu Khristu moyo mwa munthu. Mano pakubwera kwa Yesu Khristu chimene chikusintha kwambiri kutera kuti no anthu amene akulandira mzimu Woyera after Pentecost akulandira kupezeka kwa Atate ndi kwa Mwana, koma osati kwa Mwana kokha, kumene kupezeka kwa umunthu okhawo amene anaponyesa tchimo, umunthu okhawo amene ali ndi Woyera, umunthu okhawo amene ndi moyo wosatha. Chimenechi ndiye chipulumutso. So potipasa ife mzimu, Mulungu akutipasa ife yekha, akutipasa ife kupezeka kwake. So munthu amene ali ndi mzimu Woyera amakhala akuyenda ndi Atate, akuyendanso ndi Mwana. Zimenezi Yesu Khristu anazifotokozanso ndithu moveka bwino kwambiri pa Yohane. Okay? Ma chapter amene wa Yohane chapter 14 verse 18, Yesu ananena kuti sindidzakusiyani namasiye, ndidza kwa inu. Okay? Yohane 14 verse 18 Yesu Khristu anafotokoza iye ndi amene akutani akudza. Okay? Then kapitanso pamene papa pa Yohane 14 verse 24 Yesu anaona kuti osakonda ine sasunga mawu anga, ndipo mwa amene mumva sali anga koma Atate wandikonda ine. So tikupitiriza kuwerenga. Yesu Khristu anapitiriza kufotokoza kuti